ऊपर ही मिल जाएगा। Lendas mulle näkku. Ja Andri ei ääri kokkeri teis. Ma läksin jäänud siis. Suuremat sorti probleem! Fuck! Kui jäänud lõb olge vaid, siis on vaid. Kui jäänud sa tahad, et ma teeksin midagi raskeks. Oota, kas ma tavasin sind või? Jaa! Meil on olnud saab nüüd platinumi, see pärast ta saab kõik killid seal. Saan, kuhu sa sõida? Sa eksisid ära. Bloodshop! Bloodshop! Jonga, sa mängid Fortnite'i. Jonga, sa mängid Fortnite'i. Jonga, sa mängid Fortnite'i. See, üks poisest teist on veel oma tüdrukoga koos. Jaa. Millal lapsed on? Top 15% platinum. Tule, okei Andri, ma ei saa! Äkki Villu tuleks siia, okei Andri! Ma ei saa aru, mida ta on? Beast retarded individual. See oli mida? Ma lasin pussu! Jaba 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 Eesti keele tunni ja mida ma nimeks pole? Või lapse nimeks pole? Inimese keele tunnis. Inimese õpet. Inimese keele tunni, ma arvan. Kas te panete fucking teipima mappidele, et ei näe sita keve? Mu elu on nii paske, ma pean olema nagu videogame karakter. Ma pean olema Kratos! Ma tahan Kratos olla Iki! Iki osa Kratos! Jumala aita mind. Raabe kurabi. Nop. Ei ole, mida sa oled rahul, et debiilik, noh? Oh my god, ma olen suurt. Ei ole, Andri, usu endasse, põgened üle. Aga näe vaba laps. Ma sinna jõuan ja sa oled suurnud, sa oled fucking pettumus enda riigile. Jõi jää nappu. Väga hea, tavai, tavai! Suudad, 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 me teame, et... Tubli! Nii, tavai! Taga, taga, taga! Perise! Ei vannu Villu, ütle Peppu. Traag! Tuarad, tuarad, tuarad! Sius, kas ma tohin tebe ole vaadata? Kas ma tohin tebe ole vaadata? As a genre, Silk Song will be a day one for me. Different things happening to me all at once. What do you mean? What's the? You're blushing in sexy, you know, I'm a guy. I'm a guy.
però vengo sola di dos. Paso fuori, che piacere. Ma botta, Ginda! Oh, mä tekstin, kun mä voitan. Mä otan tyttö, on jokinen normi. Mä true. Sillillä Sven Luken. Kutus mä helin vahettan? Andri, kasi mä autosta välja. Sä olet värdys, Andri. Sä olet värdys. You just fucking tapsit sitä teo. Fucking okay. Mä ei suuta seda nyt teo, vai? Mä ei suuta ootata seda As you have not met the proper quota, great asset to the company. Asset. Great asset to the company. Damn! Focus hard. Sure, bro. Yeah. Oh. This is busy, mate. Okay, Andre. I think we've seen you already. Open gang of style. Ah, my boy, is going to be the sun tomorrow. I'm just following. Siis Deidre, mine sisse, mida fucki, sa olid seda seitsemalt. Kuule, palun. Oh my fucking god. Sa seitsite must üle. Nagu väiksed fucki. Mida fucki? Sa fucking kroilraid. Mis ma tegin? Sa jump scared. Nagu... Mitä fuck it, Dave? Hyppään kellekä autossa lihtsalt. Minä Leonardissa. Minä Leonardissa. Se on pretty stabbing the monkey. Oh my god, get the Elvis. Parin video. Parin video.